kedua ini jam siang dari Trenggalek setelah jamnya Tanjung Wangi. Roso AC ini. Langsung parkir ini. AC parkir shelter nih. Supirnya saya bingung ngerangkai kata-kata itu supirnya mau sarapan. Ini Roso AC-nya mau berangkat ini. Armada kedua jam siang dari Trenggalek. Ini belakangnya Tanjung Wangi nih. Ini Pak Kondektur nih. Itu Pak, itu maskernetnya tuh. Waduh. Tukernya sudah naik tuh. Aduh, kenapa potir ya? Armada ketiga ya, setelah Roso AC jam sore dari Trenggalek. Mundur. Biasanya mundur, mau masukin paket. Sini mau langsung berangkat di semelnya, nggak parkir lama ya. Celopot. Nggak pakai lama, langsung berangkat ke Bumi Gandrung. Oke, ya itu.